Үтүө күнүнэн убаастабыллаах биир дойдулаахтарбыт. Бүгүҥҥү биэриибитигэр ахтан-санаан ааһыахха диэн ыалдьыппыт буолар Оройуон икки төгүллээх чемпиона, Герой Попов аатынан сопхуос аҕыс төгүллээх чемпиона, суоппар, үлэ ветерана Валерий Егорович Шарин. Үтүө күнүнэн, Валерий Егорович. Браво. Эн буоллаҕына дьэ бу Дьаҥхаады нэһилиэгэр Төхтүргэ оҕо сааһын ааһан, улаатан, үлэһит буолан, 1973 сыллаахха бастакы нүөмэрдээх СПТУ-га киирэн үөрэнэн, суоппар идэтин ылыаххыттан, күн бүгүҥҥэ дылы уруулгун тута сылдьаҕын. Тутаам буолар. Дьэ ол кэмнэрбитин обхуоска үлэлээбит кэмнэргин, дьэ уопсайынан суоппардаабыт сылларбытын ахтан-санаан ааһыахха эрэ. Дьэ билти оҕо ааспыттан диэтэххэ мин олох кыра эрдэхпиттэн окко үлэлээн Түөрт сыл качайкааттаабыта. Саарый Ньукулай Михайловичка. Ньукулаабаҕа. Ньукулаабаҕа. Убайбар. Убай. Онно то ол онно ким туохха бастаан долоого тахсар этибит. Онтон эһэлээххэ киирэр этибит. Ону ола дьэ били Лерков Көстүкүн оҕонньор биригээдэни кытта Ньукулааба оҕонньор биригээдэтэ дьэ Куоталаһаллар. Сос соревнование курдук буолаллар этэ. Бэйэ-бэйэлэрин кытары. Бэйэ-бэйэлэрин кытары. Ону олары били алааска сылдьаҥҥын туохтуум ылар. Бэйэ охсооччулар иккилии-үстүү алаас уҥуор сылдьаҕын. Инньэ гынан оҕолорго да оонньоспоккун, өйүрэ ылар ылаҕын эрэ буоллаҕа дии. Онто бу арыйа иһийдэххинэ буолан дьэ онно оҕолоргун кытта дьэ оонньоһоон буолар. Тэҥҥэ бииргэ сылдьаҕын. Тэҥҥэ бииргэ сылдьаҕын. Инньэ гынан ити бу Үөлэһэ Бүөтүр, ким Романов Миитээ оҕонньор, Уйбааҥка да сылдьыспыта. Олорго олору кытта ол оҕонньоттору кытта сылдьаммын дьэ. Аны ол биһиэхэ Чочубут диэн түөрт атахтаах чочуну эрийдэрий буолар. Аа, илиинэн эрийэҕин. Илиибинэн эрийэбин Илиинэн буоллар. эрийэн сатыылыыбыт. Сатыылыыбыт. Ол оҕонньоттору эрийбэттэ буолар. Бэйэҕит. Бэйэбит эрэ көрүнэр. Аны буолар иккилии буола диэппит кэнники. Биир сыл ол ким буолар Уйбааҥка сыл буола үлэлиир, онто Романов оннук үлэлиир, онто хаамай ким Бүөтүрдүүн икки сыл диэбит дуо. Ону дьэ отпоо охсон үс сүүскэ тонна курдук оҥорор этибит. Аны ити окко булана Ньукулаабаҕа ити Дьөгүөрэ Баанньалаах кыдамаһыттар игин күҥҥэ алталыы игин оту турараллар этэ. Туох да тигинэтии түөрт оҕустаахпыт дьэ онно Бүөккэчиин баар мустарааччыбын Оннук ээ солбуллубат үлэһит. Солбуллубат үлэһит. Ону аһасыр да дьэ кырдьаҕас дьон эрдэ баа тураллар. Туран буо. Туран дьэ миигин да чэй өрөн иннээн дьэ бар сылгыларгын көрдөө бар дииллэр. Ону баран дьэ аһасыр да дьэ аастарыны кэрийэн барабын. Ону баран били урут колокольчик баайар этибит. Аа, маанньалары ыраахтан иһиллэр гына. Иһиллэр гына. Сылгылары иллээх баайалар. Кэлэн иһэргин биллэр тохтоо ылаллар. Ээ, тыаһабат буолаалар. Тыаһабат буолаалар. Онон истибэккэ баран хаалаан Онтон барбытыҥ этибитэ талар кыннаана дьэ төптөрү кэлэги дьэ сүүрэр кэлэн. Мэйии бүттэрэ. Мэйии бөҕө буоллахтара дии. Ону ол дьэ булаттаан аҕалабын, ону да биир сарсыарда сииккэ атаҕын дьэ сытыйар буолла. Ортолору улахан таҥас кэлиссап. Сол оннук гынабын дьэ ол оттоон мастаан дьэ син шибат үлэлээппит убайым дьэ олох буо дьэ убайым уола дьэ Валекка молодец үчүгэй оҕустаран истиэн дьэ. Оннук ээ. Онно аан бастаан бу туохха Окко кирэбэр тыйарыга ученическай бригада тема ачыы оҥонуга. Дьонно Попов Юка инте Русланна на парта диинэ охсу. Туох буоллай? Көлө. Көлө биригээдэтэ. Иннинэн наһаа үчүгэйдик үлэлээппит оҕолорбут эйэлээх үчүгэй буолар. Оһаалар оччолорго нулана ол. Уон биһиэхэ ол бүтүрдүүн 16 сылгылаахпыт. Баһаам эбит. Үстүү симиэнэн барам. Сарсыарда, күнүскү, өтүөтүгэр да иккис симиэнэ барар. Онто киэһэ туохтулар. Киэһэ аҕыс кэҥ тоҕуска Сиик түһүөр дылы. Сиик түһүөр дылы оҕустараамалар. Күнү быһа саралааҥын да хай да хай буолан ылар. Түүнүн даже хай буолан хаалаҕын. Онно гынан дьэ оттоон мастаан сир баатыр үлэлээппит. Сос-сырыбанаан дьэ оҕонньорбут дьэ дьигээдээ кыайан эрэбит диэн буолар. Өссө түһүнэн биһэбит диир Өссө түһүнэн биһэбит диир. Оннук ээ. Ынырыктаах дьэ онно баар этэ. Симон буолар тугу тиэхигэ сылдьаҕыт кыайан дьэ уһун сайына бу аҕай оҕотут кыайан турарбаккын. Вот оннук билигин. Үйэбит оннук буоллаҕа дии. Оччолорго туол-туол Косяка үчүгэй көрүнээн хайыыгын сымааскалыыгын уонна туох туох диэххэ сөбүй то Көхтөөххүт бары көхтөөхпүт буоллаҕа бэйэ баҕатыгар көмөлөсүһэн үлэ-хамнас Ынырык буоллаҕа туохтан урукку оҕолор оннук бэйэ буоллаҕа үлэ үлэ туһугар оттон сайын сынньалаҥ суох суох буоллаҕа дии эбии эбии төлөбүр биэрээрилэр то оччолорго оннук дьонум бииккис ынахтаайдылар онон бүттэхпит оннук Онно ардах түстэҕинэ күрүө тутуута диэ Ну, мунньаппаттар бу чугас арыыттан да таһаарбаттар билэр. Ох ох Дьэ, ол күрүө тутабыт, хайыыбыт диэн буолар дьонтон. Сигэнэн баайаҕыт, биир тоһоҕону туттубаккыт. Хоох буолар. Оҕонньоттор үөрэтилэринэн. Чэ оскуолаҕа үөрэнэр кэмҥэр окко үлэлээтин дии. Окко үлэлээбитим уонна били кэрээчэй оҕонньор диэн баар этэ дии. Баар. Ол оҕонньордум дии сыл бу төбө хайаҕаска. Ини биир сайыны быһа оҕонньордун иккиэн күрүө абырахтаахпыт. Ээ. Туохтан оҕус кэлиитэ туох кэлиитэ. Тарбыкын Михаля. Михаля оҕонньордуо. Кэрээчэй. Кэрээчэй оҕонньордуо. Саха улахан киһитэ дии. Оо, чиэпэрдээх илиитэ баар этэ. Вот илиитэ-атаҕа хөддөрө улахан баҕайы бэйэтэ модьу-таҕа көрүҥнээх этэ. Оҕо сылдьан көрөр. Туохтуур этэ. Харбыыр. Только маны киһиттэн бу киниттэн үөһээ курдук көстө сылдьар киһи. Ууһут бөҕө бүччүччү. Ууһут атаҕына маннык кини харбыыр. Умса сылдьамын. Оны таһаарым ким Бытылаан Байбал оҕонньоро Ууга түһэрэ өлөрө сыспыта. Ээ. Оҕонньор сыҥньахтана киирэмэ хомоҕо. Ото көрдөҕүнэ оннук буолар, ото чычаас курдук. Кэһэн тахсан баран хаалла. Онон чычаас дуо дии, ээ чычаас чычаас. Иккитэ эрэ тыллаата. Оҕонньорбут күөрэс-күөрэс гына-гына тибилэ-тимирэ. Оннук ууһут киһи этэ. Уола мин сиэнньэ ханчака ууһут этэ. Суллан баран анныгар сылдьан топпула. Умсан дьээккирдиһэ булар. Ол оннук ууһут дьоннор Сөп, онтон сеттон түөрт сыллаахха тоҕо армия барабын. Сеттон үскэ уоппарга үөрэнэҕин. Үөрэнэн бүтэрээт даҕаны армия бараҕын. Торо Маайа ыҥыр манна оҕолорум одноклассниктарым, табаарыстарым атаараллар. Ону ыла оҕонньор третьего мантан киллэрэн биэрэн Маандайга ээ зато үрдүгэр Таһатыы тахсан армия дьаҥа маякка тиийэмин онно четвертого түүн көтөйүк буоллаҕа Ону самолекка олорбоҕуттан дьаҕа киирэн первый очередь киэҥин олороҕун нууччалар ытаһан соҥоон бөҕөлөрө как будто эрийэ барар дьон Оннук бэйэ буолла. Аны биһиги оны самолекка грузовой самолекка олороммут дьэ Улан Үдээ көппүтүм. Онно тиийэммин дьэ тоҕо Эмин дальше суоппардаан диэн диэн дьэ бардына. Туохпа специальная бартын Оппар правалаах буолаҥҥын оттоһуразы оппарга ыллахтара дьибат да. Оны дьуһурнай крас бар, элбэх автопарк буолла. Оны була түүннэри күннэри этэ кыһын ол крас үлэлиир. Субу-чучуга войны массыыналары соһутта соһутар Бэлэм турар диye. Бэлэм турар. Дьоһуннай массыына. Ону наһаа муоһу тоҥо этин аттапаакаҕа тута сүүрдэ үүрдээн турара буолла. Кырдык муоһун ириэрэ таһааччы. Оннук этэ. Онуттан ол кэлтэ армия кэнниттэн кэлэн бараммын. Сэттэ таһылла сыллаахха институт ГКПРЗ-ҥа Пятимеске газика туруорбуттара. Ону геологтар буолар. Онтон дьэ эттээх манна кэлэмин Кычыкин Егор Степановичка 8 миэскэ 69 трудовой деятельбин орто хаалаатам газ 69 массыынатта. Оттон туох кэлбиттэрэ дьэ 469-таах тинтокка УАЗиктаа кэлбиттэрэ. Онно Александр Ивановичка оппарга дьиэтин ветеринарника Андреевка. Андреевка. Главный ветеринарный врач. Но она Анна помощина, Кычкиналаах. Итинник, ну биир сыл буолана туох буолбута, суолаҕа тоҕус ынах, чэ короче, үүттээх баҕанахтар били Тоня бисиэннэр истребляабыттар. Дьонубут ийэмит туохтаатыбыт. Минута таах диэн ду диэн самэҕэ сетте истэ тэс диэтэ. Кемулэннэрар. Но ону ыламын дьэ маннык охсоон дьэ маны бүркэс курдук тугунан тэстэрэр этэ. Оны сыт боҕон абааһы көрө көрөбүн дьэ оннук сылдьар этим. Оппара буолбакка көмөлөһөҕүн. Көмөлөһөҕүн буолла. Оннук этибистеҥҥин. Барыла кытта тэбистеҥ эддьаҕын. Сыымахха да тахсан дьабы. Оны били Анна Помосна били туохтуллар буола. Эдиим Евдокия Сергеевналаах йо туохтарын сүү тугун туохтуллар буола. Отчуот суот дьаа. Зоотехниктар, ветеринардар. Инньэ то наһаа үчүгэй диэппит ханна да дии осена то үлэ саамай үгэнэ буоллаҕа диэн. Уонна оттон туохтаатым уолгут ити ким Зыков Константин Игнатьевич Отконно хоппаны итибитэ. Хара Волга. Хара Волга. Билэн оҕо сылдьан көрөн. Онтон булана ол кэнниттэн Костя кэнниттэн ким Степан Попов Степанна ин дьаһдьа баран куһаҕан үлэбит диэннэр төбөнү таһа куһаҕан үлэбит диэннэр аккаастананна кэнники үс хас да ыйы быһа турбута алдьанан. Ээ, Волга. Волга. Ону ыламмын мин миин олортулар. Уйан тараан дьаабы моторун иин капиталкалаан баран оҥостон сүүрдэн иһэммин туохтаатым куоракка ото кузовы хытыйа эбит этэ. Ону таксопаркаҕа киирэн бараммын онно ый курдук оҥосто. Ону олоно дириэктэрдэрэ Волгатын тоҕо түһэн испитэллэр. Суоппара ону булан ол тугун иннин оттон арааматын оҕолуурдан көннөттөрүм буол хата хабыс-саҥа Кузов. Кузов буола түстэ. Ону оҥостон, моторун оҥотторон хайаан манна таһааран дьэ шүшэ бааты шүйдэ артахпына туоттаабыттара. Оконечный Михаил диэн киһиэхэ Михаил Дмитриевич. Но ол Улуус главнай зоотехнига. Онно олана атылаан сүттэ. Ээ, билэн Михаил Дмитриевич. Сөп. Одесса ол 69 газикпын. Олана үчүгэй баҕайы сүүрдэ сыттахпына манна ньуучалаан кирэйдэрдээх эбит Алтантан Томмоттон да. Ону ылан директор ыҥыран ылан Уйбаан Дьүгүс этэр. Бу массыынаҕын бу ньуучаларга туттар диир. Эйиэхэ атын массыына биэриэхпит диэтэ. Онон аһай хайабын Аламмын оттон биирдээн күлүүстэрбин эрэ хомуйан ыллым. Дьонум олордулар тугун докуменын ыллар да. Бірақ ол туохтара бэдимээ тиийбэккэ онно сайылаабыта. Очо грейдергэ тастастылар. Атастастылар. Ээ, эмиэ наадалаах диэтэхтэрэ дии. Наадалаах да ол тиийэн иһэн килииннээн иһэн. Били күлүгэн Апония диэн баар этэ. Степанов Апанасий Апония диэн улахан суола киһитэ. Ол онно үлэлиэхтээх этэ буоллаа дии. Биччоҕуна дьанаалла дии. Дьанаам ото онно кэннигэ илдьибиттэрэ этилэр. Ханнык быттар бэйэлэрэ билэллэр. Кини онтон оҥостон сүүрдүбүттэрэ ол. Онтон кэнники булана туохтаабытым. Хомоҕоров Киимэ газовик. Ким Алексеевич. Ким Алексеевич массыыната дьиэтин таһыгар турар ону состорон диэн капиталкалааммын. Туох массыынаный? Биэһин үс. Ээ, газ таһар этэ дии, вот баллон. Ол массыынаны ыламмын дьэ ол капиталкалаан оҥостон дьэ уус миилтэн от таһар этибит. Үс хонугунан эргиллэн кэлэр этилэр. Маны хаска баар этэ дии. Ол тугун? Бу мас Көрдөрүөххэ эрэ вот. Бу массыынанан дьэ ол онон Уус Мүлтэн дьэ от таһан аны булан туохтууллар холкуостар булана туох Мээндигэттэн эмиэ соломо интириэһэ диэбит. Онно оһоҕоно Байбал Петрович Шарин чемпион буолар этэ дуу, дьоруой буола сыһар этэ дуу. Аха. Ол Рекорд олохтообута дии. Күлүһэ өттүттэн ол били от мас таһаммыт дьоннор туохтаатах. Оһааны комбикорм боо таһаан, туох боо таһаан дьэ барталах. Оны кэлэҕин мантан ылана порожняк барбах курдук боһоккос били абаҕаларга чох тиийтэрэллэр этэ. Ону тиийэн сүөгүйбүт, кочегардаргыт сүөгэ ама дальше туохпута барабыт. Онно кимнээх кытта бииргэ сылдьаҕыный? Онно булана ким Дьөгүөрүп Баанньа баарыта, Павлов Юрка, Григорьев Кеша, ити Сүгүчүөп Сааска, дьэ өхпүт этэ. Аҕыс суоппар этибит. Бары бииргэ бар айанныгыт. Бары бииргэ аҕыс массыына. Онно да туох биир сыл ол сыл этэ тухайдах туча Куоркайдар эмиэ барбыттар. Уоса уон аҕыс массыына буолан. Ээ, сыалай колонна. Колонна. Бар комбикорм тиэйэ. Тоҕо от тиэйэбит. Ээ, от тиэйэ бараҕыт. Сөп. Онно ол Эскирээбин Байбал Федосеевич Аха. онноҕо тиийэн Эрдэ кэпсэтэн бэлэмнээн. Бартын отут түрээстээннэр кирпиччи пресс буоллар. Ону таһабыт, онно ким Манна дьэ сүүстүү иһин тугу таһаа диэбитэ. Сүүстүү түүбүгэ. Ону ылынан бу Сосин Киэсэ диэн оҕонньор баар этэ. Хорообут. Баар сирдиҥҥэ баар эбит оҕонньор. Ол оҕонньор дьэ этэ ол сүүстүүнү аҕалабыт диэтэ. Бөйү ол биир түһүккүт. 105 киилэлээх. 105 киилэлээх. Ача киһи кыайан көтөҕөн угар. Это тиэйэҕит барыта саарылыыр буолар-хаччыбат үчүгэйдик. Кэнники кэпсэтэммит дьэ туохтаан дьэ интэриэстээн диэммит оттон иһи уоннуу түүбүккэ үстүү хокковай диэн доҕордостубут. 100 буолла 110 буоллаҕына тау үс сокковай эн прибылым буолар буоллаҕа. Оннук оҥорон оҥорон мин кэнники онно рекорд оҥорбутум. 105 устубут аҕабытым. Хайда батардын отту хайда? Ол онно кузапытта эттэ төгүл өссө тугу таһаарабын. Үрдүк. Үрдүк гына. Аны Уус Маайаҕа былаас уоттара олох проводтарын намыһах баа кэлэ-кэлэ инньэбин. Ону мастаах сылдьабын. Хаппыт мастаамын ачаах Анньам. Ону ааһан түннүкпүн ээ түттэ аамын аһамаар баран провод чиккэс гына даҕаны саа тохтоомун өрө анньан били күрүчүөктэрдээх буолар. Онто кэлэ инньэ Ону араара Уус Маайаны туораатыбыт бараам ол. Аны суоллары кып-кыараас Инньэ биирим массыына тэбэстэҕинэ туораан биэрэр. Ол бэстиэнэ массыына соһон биэрэр. Ол оннук гынан син таһан сылдьыбыппыт. От тиэйэн диэ. От тиэйэн уус миигэр наар балык буолар. Астар остолобуойдарга. Онтон дальше дьэ бэйэн үрүөҕүнэн Төһө суукканан тиийэҕит тиийгин? Вот туда обратно үс күнүнэн Төннөн кэлэҕит. Төннөн кэлэбит. Кэлэн баран өссө ол чохто тиэгиирэбит манна туохха туохтаатахтарына. Кангаласка. Кангаласка. Онтон ылана туох. То короче олох почти өрөбүл диэн суолата. Кэлэн эмиэ көрүнүөххүн наада, оҥостуоххун наада. Сикра дьаныылар бааллар буоллаа. Баар баа буллай. Гаражпыт наһаа тымныыта бэт этэ. Уоссайна. Ону угаара эбит этэ. Ээ, массыына барыта уоттаннааттан. Наука 700 диэн бары дьэ уоттаннахтара туохтаннара. Күп-күөх боруо буолар бо. Күп-күөх. Ону биирдэ Уйбаан Дьөгүөрүс киирдэ туора мунньах. Киирээт даҕаны икки атаҕынан куоппута. Таһырдьа. Туох ата хараҕа уута саккырыы сылдьар буолар. Киһи Аһыйар. Аһыйар. Хас техника батар гарааһа этэй? Ой, ну это улахан гаражта буолна. Мас гараж дии. Мас гараж. Тохтоон ол биткон турар буоллаҕа. Техника буолла. Точчолорго техника баһаам Ол иһин ити оҥостор булахна биһи түүннэри кэлэн оҥостор. Туох суоҕар дии. Оҕотунан бүтэн угар Угар суоҕар. Оҕоруйбутун кэннэ биирдэ кэлэҕин дии. Ону ола били Дмитрий Кола директор оҕото буоллаҕа дии. Уазиктаах. Аа, Николай Дмитриевич. Николай Дмитриевич. Куола. Куола. Ол буланна били шаг тем били сварочный туох баар этэ. Мотора Полковская буоллаҕа. Ону кини онуктар, кини сирбит моторун ылан мин иккиттэн биири оҥорон, түүнүн оҥорон бараммын, хасыыр да кэлэллэрэ уолта кэлэмин онно дьэ ылан моторбутун олордобут, онтон эбиэттэ киэһэ да олортон баран оннук үлэлии барар диэбит. Айан дии. Айан бөҕө буолар. Түүн утуйбат эбиккит оччоҕо. Ох буолар уопсайынан оннук. Наһаа угаран иһин киһи наһаа доруобуйатын сүттэрэр. Оннук бэйэ буолуо. Онто кэнники булана туохта оптуобуска 10 сыл өйдөөбүтүм. Өйдүүбүт ээ ол оптуобуһу Ол оптуобуска олортон дьэ Семеном Исиҥини дьэ бастаан Булаһов дьаһдьыбыта. Михаил. Онтон Семеном дьаһдьыбыта, онтон мин ылбытым. Ону 10 сыл дьаһдьыбытым. Ону Иван Егорович кэтэбин буолла. Миэхэ улахан массыына таҕал диибин. Мин миэхэ үлэлээн көрдөрүөм этэ диибин. Дьэ, киһим этэ, эн мин баһым оҥоҕо баарын тухары эн оптуоска үлэлиэн диир. Инньэ диэн киһим эттэ. Эй, төттөн туохтан кэнники ол ол оптуоска ылана саас аайы культура эстипиэтэ буолар. Буолан буола. Туох дьэ дьэ онно ынырыктаах дьэ онно баар. Ону ыланы били хассы да иккитэ кырынаан буолар. Киэһэ иккитэ кырынаан. Дьэн баран аҕалаан буолар. Ол үҥкүүттэ ол туохтан барда. Ону бастыгы резкэ ол өлөчөйгү да ханна да баран бараммыт. Ону дьэ почти быһа соҕус кэлэҕэ. Эдэр ыччат таансылыы хаалан хаалар. Хаалан киэһэ кэсэллэр бүтэһиккэ. Түүнүө кэсэллэр. Ону битком Семеннен аадьа кэлэҕин. Испиискэ мэһэн курдук Семен аҕалаан. Семен аҕалан буллаай. Ханан яхана. Ини бу Төхтүрүн, Бэдьимэн, Сыымаҕан уонна туох суолун хорообутун барытын отделениеларын Өссө даже биирдэ туохха Наахараларга биэрээдьибиттэрэ культура эстипиэтэтигэр. Ничего никогда дьиэн инде бартаммын. Туохтан ырыктаа үлэ буолар этэ. Ото Иван Егорович техникаҕа үчүгэй сыһыаннааҕын, көрүнэрин иһин этэр буоллаҕа дии. Оттон массыына ыыта сатаабат буоллаҕа дии. Отуонан категориялаах киһи суох. Ээ, уонна дии. Ол иннинэ категорията суох сүүрдэ сылдьыбытым. Ону биирдэ... Тыгайыылар. Кайыылар тутан ылан праваҕын былдьаан ылаллар. Былдьаан буола категориян суох буола. Ону ылана Уйбаан Егорович кэтэбин буола. Таатта тиийэн баран ол туох туохта үчүгэй үлэһиттэргэ ити музейга диэн ыыталлар. Чөркөөх Чөркөөххө иһин. Ону тутуллан баран онтон кэлэн баран дьэ автобуска билэн киһитэ бу праваҕын ылла. Ону майаҕа тахсан баран илдьэ киирэр этэ. Онтон хаста түбэһэммин Аммаҕа иҥин бара сылдьан онно дэлби түбэһэммин онтон Павличенко эппит этэ. Эбис да бу киһиэн тохтотоҥун үөрэххэ ыыт диэтэ. Категорияҕа. Но биир киирэммин онно киирэн үөрэнним. Ону группабытыгар отуттан тахса киһи баар этэ. Өссө алта уол Москва уола баар этэ. Уолтан манна биир полосаны сылдьаҕыт диэн диэн күлүү гыналлар этэ. Онтон биир эрэ уол туттарбыта. Уонна ол киһиргээбит уолаттар буолбун бары права. Инем еще баты туттаран бараммын тахсан баран ровно теосмотр, эй туох этэ теосмотр хаана Саас, саас диэн теосмотр. Максимова кэлэн диэн. Ирина Гаврильевна. Ирина Гаврильевна кэлэн туохтаата. Ийэ категория тута кэллэ. Мен булар онно мен заявление биэрем истээн. Праваҕын көрөн баран барыта баар буолар. Это А, В, С, Д, Е барыта баар буолар. Пропорционал суоппар. Иэм суох. Ону мин иэбин толороорубун дьэ ол Аразия. Онно тиийэн аллараа ити Токур күөлэ анныгар онно дьэ аттыыр тураммытым да кэннинэн двенадцатый Вождение отта. Вождение. Онно туох биэрэр дии маннык карточка биэрэр дьонноох хас вопростаай Сүүрбэттэн тахха те икки сыыһалаах икки сыыһалаах болха ааһаҕын. Дии. Тотоннук хана баты ол сибиэһэй үөнэн тахсыбыт киһи биэс тарбах курдук лабыкка Билэн олордо. Билэн олорор буллаан. Үчүгэй баайдык туттардын. Туттаран ону этэр ыйаннара өттүр ылбыккын эбит сылдьа түс диэбит эй сотто бу бачча тута кэбитигиттэн туттаран буолаа диэтим туттардаан Ача категориям барыта баар буолан олох профессионал суоппар буолла. Аҕа сыллаах толорбутум итини. Ити баар дии. Ээ, эдэр сылдьан олох уллаҕан дии. Дьэ онтон автобус кэнниттэн автобускун биэрдин. Автобуспун булана Клим Самгин диэн кэлбитэ. Бэриэһэп, эй кимти? Кэлии киһи да? От манна кэлэн Клим Самгин диэн киһи ким фамилия Өктөм уола. Ээ. Оо, ити Күтүөт дуу тугуй дуу? Кэргэнэ буолана Таня диэн төрдүлэрэ буола сыымахтар эбиттэр. Ээ. Бэриэһэп, Бэриэһэп диэн этэ Клим диэн. Аҕатык мин ити эттон сыллаахха аҕатын кытта биир диэбитим. Ол уол категориялаах. Ону мин дьэ Уйбаан Ивановичка киирэн эттэҕим. Бу заменам буллум. Миэхэ массыыната баар диэн. Ол кэмҥэ ылан ровно Петр Коля ана КамАЗ ылбыта. Колхозник. Ону дьэ аны КамАЗка киһилэрэ суох, олордуох айылаах киһилэрэ. Чэ, хаарыҥҥа биэриэххэ диэн буолла. Дьэ барда. Дьэ мин үөрэ-көтө бардаан диэн ылан бараммын. 10 сылы быһа олох эҥкилэппэппэт. Биир команда арта. Биир команда арта. Автобускун 10 сыл илдьэ сылдьаҕын, онтон аны КамАЗка 10 сыл илдьэ. Баһаам срок диэ. Онтон ылана туох Дьэ ол оннук таскайданан туохтаан үчүгэй баат үлэлэһиилиэппит. Основной теми напанием Павла Юрката. Ээ, наар иккиэн бииргэ сылдьар. Почти иккиэн сылдьабыт. Ото бастаан элбэх буола сылдьар этибит. Дмитриев Михаил игин. Миисэ тикэнники сылдьыспыта. Ээ. Попов Степан, Петров Кола, ким уонна этэ ким Сокольников Коля, Гурьев Петя, Романов. Тарбыкы Миисэ. А Тарбыкы миэхэ стажировкаҕа кэлбитэ. Камазка. Уонна ээ бу Романов Бөккө мааска сылдьыбыта. Ну биис туохха ылана биирдэ Бүөккэм мотуора килииннээбистэ. Бурдук кэлэн иһэн. Оо, хантан кэлэн иһэҕитий? Золотикаттан кэлэн иһэн. Бурдуктаах комбикормнаах эбит. Биэхинэ маа тиийбэккэ. Онон мин прицепым биэхинэ маа ол биир табаарыстаах кэлмииччэ. Туох ититалар. Оннооҕу прицепым хаалларан баран бүөккэни соһон аҕаллым. Онно сыыры түһэн иһэммин били водилабыт тостон тиийэн дьиэтин муннугар эй дьиэтин ойуохламмын дьөрү түһэн истэ. Онон как раз киһибит биркакикка бараабыт этэ. Ким да оһох. Онтон манна кэлэн баран били я били оччолорго Чугунов Прокопий. Снабженец. То. Механик. Чугунов Проня туата столярканан үлэлиэбит этэ. Аа, Полина Андреевна кэллинэ. Полина Андреевна кэллинэ. Кини манна дьэсэ бензовозка суоппарды диибит. Бензовоз суоппарынан үлэлээбитин өйдүүбүн аһаа. Хоронко сылдьарын иһин. Это туох оннук случай буолан турар этэ биирдэ. Оччоҕо диэни хайаатыгыттан муннугун улам истийтэ. Диэни үһүс тугуттан оруобуна туохат тугар. Алларааттан үһүс төрдүс тумаһын дьонун ньэмистик. Инньэ гынан арааматын алдьатан, түннүгүн алдьатан, манна кэлэн столяркаҕа оттормаан икки сиэспити баран олордон истибит. Таттаран, төттөрү таттаран баран. Оны табаарыспар этэбин Оны ты не первый диир Уже үһүс түһээннэр диир. Наар түһэллэр. Наар түһэллэр. Оттон маннык тугунан бара турар буолбат да. Ото били водилан водилата тостон аалан прямо бара турда. Бара турда. Оны биирдэ то юккабынан ол кэлэн эһэммит Аммаҕа тиий Аммаҕа ээ Амматтан ааһан бараммыт сөбүлээн хонор стоянкалаахпыт. Онно хонон бараммыт дьэ ол бэйэм түүнү үс саҕана уһуннаран дьэ 37 градус буолла. Тымныы. Тымныы оҕо. Ону дьэ. Дьон көрдөһө наада биир присылкатын илдьэ баран диэммит. Аны буолуматылар. Аны биир чалыгыраап ньүүчү киһитэ, Агроснаах киһитэ дьэ. Туохта бэйэтэ да присыла оһоҕо дьаран турар. Хайыахпытый, көрөн мал оруохпут да. Ыллык да холбонон иһимаан бартаам дии. Бэйэҕэр холбоннун. Бэйэбэр холбонон үс присыаптанан дьэ сыырдара түһэ-түһэ тахсан. Аны улууга үрдүк буоллар. Тохтоомун аны кэтэһэн турдум массыына кэлэр. Ону грузин киһитэ кэллэ, 133-тээх. Отон тростарбытын бэлэмнээн турабыт. Тормози диэммин киһибин дьэ тохтоото. Нет проблем диэтэ. Аны аргыты түһэрэмэ, араарам дьэ условига кэлбит. Ара кэлбитим ол нүүччэм уступисата диэн онно олорор эбит. Чээйдии олорор эбит. Сөп, сөп. Аны киинэм эттээн диэнэ. Я думал, ты в городе уже. А ты, наверное, каркал, наверное, диэн киһи миэхэ кыыһырар. Видишь, Бог наказывает тебя. Ты мне не, не помогал. Видишь? Онно тиийбит ол механиканы кытта кэпсэтэммитинэн туох запчааһын иһин буламмыт Юрковна олортон оҥорон Оҥостон кэллэ диэ. Оҥостон кэлбиппит. Оччо айаҥҥа оччоҕуна доҕоттордоох буолаххыт дии. Ханна да буолларбат да. Көмөлөһөр дьонноор игин. Оттоннук буолаллар дии. Уже ааппытын билсибэппит гынан баран бу Краснап, бу Майа, бу Табаҕа барыларыттан көрсөн билсээҕим. Билэҕин буоллаҕа. Аны була манна оҕотоҕун бардахпына үс хонугунан эргиллэн кэлэр этим. Мантан булана сарсыарда бараммын киэһэ Иркакикки тиийэн хонор этим. Онто сарсыарда эрдэ тураммын эбиэккэ тиэнэбин, онто эбиэттэ киэттик турайнаамын дьэ. Онно дьэ үһүс хонукка кэлэр этим. Элбэх улаханы туохтуубун, хаамасынаан эринаамын, бэйээн эринаамын. Хаама куһаҕан груз диэн онно соломо баар дьэ. Туохтаанай поворокка эн куттас гына тахсан сиэкилээн көрдөрбөт буолар. Онту көттөттөр ыһаҥҥан эмиэ. Ол соломону бэйэтинэн тиэйэҕит или пресстэммит ту квадрат квадратный сөп сөп эбии аһылыкка диэ. Эбии аһылыкка. Оннук үлэ бөҕө буолар этэ дьэ. Ынырыктаах. Бу мин өйдүүрбүнэн ол саҥа КАМАЗканан 10 сыл сылдьаҥҥын 305 тыһыынча километры барбыт эбиккин дии. 305 тыһыынча бараммын онто ол туохтуур этим. Мин бастакытын туохтаабыта кинини. Биир тыһыынча кэттэн арыы тулларыппыта, онтон 5 тыһыынча кэттэн арыы. Ону полустаабы түөттэ уларытан бараммын дьоннук сылдьыбытым. Давлениета мин барыахпар дылы үстэн түспэтэҕэ. Ону көрөҕүн-истэҕин, туохтугун көрүнэҕин буолар да. Син техникаҕа сыһыаннаах буолан. Сынаан кытта Но кэпсэтэ. Онтон ити дьэ билэрбинэн иккитэ оройуон чемпиона, аҕыста сопхуос чемпион суоппара буолбуккун дии. Буола. Дьэ ити ситиһиилэргин. Вот ити ситиһиилэргэ диэнтэн хаста даҕаны путевка биэрэ сатаабыттара хаайын Ол хаһан да сылдьыбатах Москваҕа хаан. Оччоҕуна Герой Попов аатынан сопхуос персональнай бириэмийэтин лауреата буоллаҕын дии. Та буоллум мин билбэтим. Ол бу урут оннук хэп буолбут дьоҥҥо Москваҕа ити бытыҥхаҕа путевка биэрэллэр. Уонна диэн туохтаах тиийэн күлэйдээн сынньанан кэлэҕин, ол кэнниттэн техниканы туһанаргар биэһэн бырыһыан льготалаах, иннээх дьэ премиялаах. Иччэ буоллаҕын дии. Буолбуту буолуо. Уонна бу туох эбит ити социалистическай үлэ куоталаһыыга кыайыылаах буолаҥҥын почет кинигэтигэр эмиэ киирбит эбиккин дьэ хос кэнээр. Киирэр. Вот. Ити оттон үчүгэйдик үлэлээбит үлэн түмүгэ буолар буо. Оннук бөҕө буолла. Ол онно буолана туох швейная машина биэрбиттэрэ. Ээ. Онтон биир аала лента кэлэрбэр балана фарфоровай иһит биэрбиттэрэ. Иһит набор. Кэргэнин иистэнньэн диэ. Иистэнньэн. Оруобуна дьэ иистэнэр массыына оччолорго дефицит этэ Дефицит буолла. Моторунан туохтуур. Вот, үттээн. Ону үчүгэй подароктаах эбит. Бэт эбит кэргэҥҥэр эмиэ бэлэх бэйэҕин үлэн ситиһиитэ буолар буо. Оннук буолла. Онтон фонда гин диэн. Суох, фонда суох. Фонда суох диэ. Бу ленталарын сыталлар диэ. Олору лучший шофер 90 сыллаахха диэ. Бу Сэбиэскэй Союз саҕанааҕы бу Бу чемпионнар чемпионнара туохтара буоллаҕа диэ. Ленталара диэ. Ленталара. Ээ, чемпион района ти. Аҕа алтаа эмиэ чемпион. Бу манна Тарбыкин Василий Ильич эмиэ сылгыһыттан чемпион буолбута. Ээ. Ол сыл бииргэ аалын лента кэтэн турарбыт. Уонна манна били совхозка эмиэ туох буолааччы дии слет передовиков производства диэн. Да буолан буолар. Онно эмиэ чиэстииллэр буоллаҕа дии. Чиэстэ то биһи онно хороҕор суох буолан үөрэтибит. Рейскэ дьэр буоламмыт дии. Рейскэ дьэр буоламмыт. Үссүн онно сылдьыарым. Туохтааҕалар диэбит. Туохтааны. Онно уонна туохха Дьохтоһор кэммэр Камаскына Камаспына Ону күҥҥэ түөртэ иһдэр этим. Ол аата хассыда хаска туран бараҕыный? Оттон аны нормально туран барабын хэпти. Онно ола бииргэ холуж балаабыт уолум бар. Эскаватор үлэлиир. Ол табаарыстан табаарыстаһам табаарыс буолуом. Очерет бөҕө буолар буоллааччыларга. Весовойтан тураллар. Вот. Мин булана эбиэккэ ылы очерет оһох быһа киирэбин. Эбиэттэ киэһэми очерет оһох киирэбин. Ото онно кыыһырбаттар да? Ото кыыһырыахтара онно булана Монтировкалаах тахпаттар да? Онно эскаватор тойон буолла. Киирэн иһэн массыына манна ковшигын туора ууран иһэр. Хата диэ. Киирэбин. Ити бар дии. Куттарабын. Аны мин Хаһан да бу алларааттан куттарбаппын. Бытаххай. Бытаххай, во-первых, иккиһинэн уулаах. Ээ. Ол иһин ити уолаттарым ылана уулаах чоҕо тиэйтэрэ ма хассынан почти сүөкэниэхтэрин наада буолар күнү быһа. Ити уонча тоннаны хаһан далбыы гынан бүтэриэхмин. Ол иһин мин наар бу үөһэттэн наарыллаттарабын. Кэлэн баҕа барбаккын буолла. Киирэн дьэ уонча мүнүүтэ кэпсэтэҕин, кэпсэтэҕин. Табаарыстан кытта кэпсэтэҕин. Табаарыстарбын кытта кэпсэтэн өссө туохтарын кабеллэрин өрө көтөхтөрөн бараннар чугаһатан олох истиэнэтиттэн ылабын. Аны булана бу котельнайдар мин кэллэхпинэ наһаа үөрэллэр. Барыта бөдөҥ чохтор. Оттон Бытахха диэн олох аҕыйах. Онно биир тыһыынча тонна Корея манна бу туох диэ заправка барса туох баабыт столярка Ба. Инна биир тыһыынча чох оҥойбута. Кыайан хранигын макалар. Ээ итийэн диэ. Итийэн. Онон эттээн дьотойторго бу тугу туохтуохха диэмэ. Чохтору хотоннорунан гаражтарынан түҥэтиэххэ диэмэ. Дьон эн таһаргын эрэ эбит диэн буоттар. Хайдах aniахпын таһар буолла. И тыһыынча чох онно таһаҥмай. Наһаам дии. Ол иһин ити этэбин ити ассыарда хаска бараан диэбиппэр ити дьэ секреккин эттин дии. Манна ассыарда эрдэ баайыттан таххан барабыт Петро диэн. Коля алтан аттан иһин уже Вот. алтатта кэлэн дьэ барар да. Очередна. Мин мин тиийэрбэр кини онно төрдүс бэһис уочарат буолан турар. Ити вот эн буоллаҕына Мин быһа киирэбин, кини иннинэ эптэ. вот Уонна уочарат оһох, ону иккис ириэспэ биирдэ путевкабын ылабын. Оны ол чүөчэлэр да билэллэр буолар. Пять шарик не очередь, да? Да, диибин. Үчүгэй табаарыстаах. Үчүгэй видеолар баар буолум иһин баар буолар. Олох табаарыстан баар буоллах. Ити хэттэ онос сылтан быһа билсэрим ол өктөмү дүлэр иһитем. Тоннук э доҕор атас. Доҕор атас диэн ол онно быһыта. Ол көрүҥүнэн буотах нуучча саха диэн буолбатах. Оннук э. Дьону кытта үчүгэйдик сыһыаннаах буолатын туохтуун. Ийэ хаһан баҕарар утары бараллар Оннук. Онон туоһун айаҥы бу, например, горкайдар иһин оппуонньалаа иһин ресуралар иһин дьэ мин ону запас ресуралар таайым буолла. Оны Укта сылдьаҕын. укта сылдьабын туккун биэрэбин тэҕин аныскыты биэрэллэр хайыллар. Ну, ысса бэссе иһин билэр Оннук э. Атас доҕор кирдээх хайа өлөн сүтэн биэрбэт. Не то хоппордаабытым тухары олох үчүгэйдик сырыттым дии саныыбын. Киһи бөҕө көмөлөһөн, киһи онуттан туохтаах табаарыс билсиэн көрсөн олох постоянно олох сылдьар буолан үчүгэй этэ. Ону Мохсоҕолооххо иккилиитэ баран кэлэр этим. Бу манна спортивный арбалет тутуллубут эти таас дьиэти тугун тугун примычката хаама суол сабыллыыта хаана. Ол примычка хаалла диэн ити Стручков Алексей. Олор индия Алексей Романович. Олор дьэ ону хайаанын ыллахпытына эрэ дьиэ тутуллар диэн. Онон Оннук буолла основной эмиэ туохтара. Онтон туохтаан дьэ үлэ бөҕө аны балайта сыымахха эмиэ сүбүөҥкэ таһаабыт хайыыбыт таһаҕас буолаларыгар ийэ. Суол-иис мөттөөх. Суол-иис мөлтөх баа буоллаҕа. Уонна биирдэ манна туохха туохтаабыт. Сиилэскэ үлэлиһидэбит. Ону олана 3000 тоннаны уктубут. Онно төхтүргэ да? Дьоро Попокка. Аха, ол сайынан. Ол сайынан. Ону олана киэһэ бэдьимэҕэ сырыттахпына Сүөкэн аһаттахпына Санька Михаил УАЗик кэллэ. Михаил Иванович. Куораттар кытта этилэр. Директор. Директор. Кэлбиттэрэ комиссия кэлэр. Пааскайдарына иммат Көрө дьаллар ба. Көрө Это Пааската Лени Лени хоккосту. Эдди билэллэр. Этен бу дьоруйдар олох дьоруой курдук диэппит дииллэр. Ону миэхэ симэни сонно хайханан турар. Тойтатта. Мин уолтабар үлэһиттэр диир. Бэйэтэ оннук ээ аны уон биирдии сылдьабыт диибит. Уоҥҥа сылдьан барбыттар этэ ол сылдьан айта да күнү Бу миэ ньаныахытын наада буолуо. Онтум ылана ол туохта ол сыл укпуппут бу түс сүүстээх тонна дииллэр бу дьаамын биэс сүүстээх дииллэр. Баһаам дии. Сөп. Онто эһиилиэ булана сүүстүү тонна көҕүрэтэн истилэр. Тоҕо диискэ чөлбөҕө көҕүрэттилэр? Мин аны аахсабын буоллаа дии. Бу бетоннай туох хайдах кыччыа диибин. Дьонно плана ыйааһынаан барыха диэн буолла. Ол барыга Вот автоез суох да? Автовес мааннайга баар этэ. Хотубуй бааһыната баар эрдэ онно оҥорбуттара дии. Онтон дьэ спордаһа бараммыт Мин КАМАЗым маарталарына Павловичка карьернай ЗИЛ тети үс массыына киирэммит сиилэстээх киирэбит. Яка. Ыйата. Миэнэ 5 тоннаттан тахса этэ. Ийэм булай 3 тонна хас эрэ этэ. Чо оннук туохтаан онуа били Жирков оппуонньа бэдимэ комбайнербыт ол киһи туохтур булан маннык быкее баччата кырынна, быкее баччата кырынна. Онон таһаарар. Онон олата бу дьааманы туохтаапта ровно 300 300, 500 500. Суоттаан таһаарда. Суоттаан таһаарбыттара. Аа мин бастаан дии тоҕо кыччаата диэммин туох аҕыйаҕы куттар дуу дии санаатым. Онтука ыйааһыныгар сытар эбит дии. Ыйааһыныгар сытар буоллаҕай. Ону ола аан онто ола мөккүспэт буолбуттара. Сөп сөп. Хотуопуйга эмиэ сылдьаҕыт? Оо, дьэ Хоттоопуйга буолла дьэ, ийэтэ аҕата. Александра Павловна. Да, дьэ ол эдьиийбит эттэҕинэ дьэ туохтуубут утары барбаппыт, конечно. Этте сокуон буолар Этте закон оҥоруохтаахпытын оҥоробут. Били алтан оҕолоро эдэр оҕолор балын сылайдылар диэн эрдэ бүтэллэр. Киэһэ биһи күһүн оһо оодьу күһүн. Ону дьэ били дьэ Хоттоопуй үлэһиттэр кытта бэйэбит дьоно кэрийэ сылдьан бааһынаҕа Хаалбыт. Хаалбыты батын хомуйан тахсабыт. Хойукка дуу. Ону хассыт да эмиэ туохтуу таскардыы бараҕын. Ол ол быыһар дьасса хассыт да мин ити бортовойга урук булана киһини олортоххуна эсибин олортоххуна сууттанаан буолла. Ону ол ыскамайка курдук маннык туох оҥотторбуттара. Онно ол оҕолору тиэйэн дьэ бааһына таскардыгын киэһэ онтуккун түһэрэн бараҥын дьэ хоттоох сиэйэ бараҕын. Оптуобуска да хата оптуобуска сылдьан арыйча сынньаммытым. Ол наһаа оннук сынньаппатахтара. Били дьэ ас аҕалтараллар, ону гыннаттараллар, хороҕо кутулла аҕалтараллар. Оннук ээ баһаам буоллаҕа. Олох тохтоло оргуйа, үлэ бас оргуйа олорор этэ. Оннук случайдар элбэхтэр дьэ. Только бары олох көхтөөх бары миэнэ иэнэ диэн буолбат этэ. Бары биир команда. Аны була эмиэ ол сылдьаҥын мээнэ сылдьыбаккын буолар. Орохто тибэстээһин дьоннон кэлэхтэр ороа хоттооппу кыбынан барана. Ону контроллуурум була, көрө диам. Аны олана бу леп оконнюк тарбыкы. Коммикормга сылдьабыт. Туохтааны туохтуут. Оҕонньор да тахсан манна ааҕар биири таһаараллар. Ону маннык көрөн-көрөн баран бачча диир. Эбэ киһи балыйтарда быһалааччы. Эппитин ровно оччо. Олох сыыстарбат. Хаамыр дьэ уникальный киһи буолбар этэ. Бачча тонна тиэннэ диэти. Бачча тонна тиэннэ диэн, ону дьэ ол били бу отделениелар бары бааллар. Киһи бөҕө бааржаттан тиэнигин диэн туохтан күннэр-күннэр иһитэр. Онно эстээхэ протопопов Испирдиэн оҕонньор, гаишник. Билэр буолбут туох ити Куола ыскалаатыгар Попов кини. Ээ, родной бестяхте. Родной бестяс, онно диэтин миэстэтэ ыскалаат. Баар, баар, өйдүүбүн, аҕабын кытта сылдьыбытым. Кырыыса бөҕө баарын көрбүтүм. Оннай Олох билин да баар буолуо онно. Баар. Билин ити баар народ этэринэ родной бестях таксист. Но. Вот Егоров. Э, умелатым Егоров буолбатах кыыһа. Бурнашов. Бурнашов диэн. Вот. Сөп, Окей, онно дьиэлээх, онно харабылдыр, онно минисиэлиир этэ. Билэн, билэн. Родной бестях. Билин родной бестях диэн. Таксист. Сөп, сөп өйдөөтүм. Оннук. Оннук это урут совхоз саҕанаттан ол иһин даҕаны бу Герой Попов совхоз бу маннык киһи курдук үлэһит дьоннордоох буолан уонна бары биир киһи курдук биир хамаанда буолан бэйэ-бэйэҕитигэр көмөлөсүһэн үлэ күргүөмнээхтик таххан аатырдахпыт дии. Герой Попов совхоз диэн бүтүннүү. Туох да үлэ ньиргийэ олорор этэ. Вот. Аны бу төхтөрүҥ буоллаҕына урут күн таххар сирэ диэн ааттыыллар этэ дии. Туох баар дьэ үлэһит дьоммут бары манна бааллар дии. Орденнаах, мэтээллээх, чемпион диэн этэ да барбаккын. Суох буолла. Аны үлэһит дьону оттон чиэстииллэр этэ вот. Слет передовиков диэн премия биэрэн, үлэ-хамнас түмүгүнэн түмүк таһааран наһаа да үчүгэй кэмнэр этилэр дии. Аны уонна ити били оптуобуска үлэлиэҕинэ дьэ били ыһыах саҕана онно күрэхтэһиини көрбөккө. Оттон оннук буолаахтыыр буоллаан. Хасса да баран хомуйталаан алтыгыт түөртүргүлэрэ үлэ илдьэҕин. Ааны күрэхтэһии көрө саҕа. Ол иһин олох абааһы көрөрдүм. Эбиэттэн киэһэ күрэхтэһиин дьэ буолар буолар күүстээх түмүгэ. Дьонно ол иһин уһуннук оптуобуска үлэлээбит этэ били бырааһынньыктарга. Бу 10 сыл диэн кыра сурук буотах баһаам дии. Билин да дьон өйдүүр ээ. Биһи оҕо сылдьан даҕаны көрөр өйдүүр этибит автобуска оҕустубут буолуохтаахпыт. Оҕустан булай. Она те били туох те Андропов хаана. Ыныртаа закон тахсыбыт этэ. Маҕаҥҥа тэрилтэ массыынатын сылдьыахтаах. Мантан квитанция оҥотторо киирэн бу үчүгэй передовиктар диэн манна сыымаҕын туһунан, бэдьимэн туһунан, суолун туһунан манна дьоннор барытын төхтүүрдэрин эмиэ. Эбили дьэ елочкана, умереманан, дьэ ити тугунайын барытын дьаамалла. Тысяча мелочей. Тысяча мелочей. Хаамай Хаамай кыдьар маҕаһын туох барда бар. Ону лаким хаамай Баайыһыбар Натааһа эдьиийбит. Ээ, бастакы тырахтарыыска. Но, тырахтарыыспыт. Ол буоллаҕына кини баар буола, ол аата, значит, дьоммут бары бааллар. Ээ. Кини оҕолоох киһи биир эмэ чүөчэ ол тугу эмэ ылан баран туохтуур булар. Ону булан ыллым, оо, ону ыстан тэптэрэ киирэн дьэ ону ылар. Ону эмиэ чаас аҥаара барар. Кэтэһэҕит. Ол иһин кэтэһэҕин ити Бэдьимэттэн Исааков Мария диэбитэ, баянист чүөчэ. Ааһа. Исаакович Куола. Куола балта. Балта Мария Баяннаах. Но. Сөп, сөп. Ол бар буолан, ол, значит, бэдьимэлэр бар буолан. Бары бааллар. Оны ол хаана туох билей. Бензин, сопхуос саҕана бензин ханна да тиийдим бартын куттаһа дьаан түүн күнүс буолла. Ону ол кэлэн баран аны туохтуу гына. Дэриэбинэнэн тархата бэйэм үөрэтэммиппит. Тэ тайым туохтаа диэн кырдьаҕас дьону тархатылаа диэн. Илдьэн биэрд. Ону оо хас отделение 320 кылыбыт туда обратно манна. Бэдимэнэ суолана хороҕуна дьоҥҥо диэн. Түүн бииргэ киэ кылыбытым. Тону билигин махтанаһан ыллар бо. 9 чааска мунньахтаан бүтэрдэ. Оннук. Онтон биирдэ туохтаатыбыт биирдэ Тойтто баран иһэмин Потапов Гриша бар дии. Экономист. Экономист. Мен эттэҕим диэн аны туох. Төһөнү уһуннук үлэлиибин да, хамнаһым эбиллэр дуо диэн боппуруос биэрдим. Онон төһөнү уһуннук үлэлиир да хаччын эбиллибэт диэтэ. Чөччөкөө буолла туох диэтэ кинилэри. Эн күннээҕи чааскын этэҕин дии. Мин туохтуур буоллаҕым дии. Күҥҥэ бачча холобур аҕыс чаас үлүөхтээххин дии. Аҕыс чаас үлүөхтээх. Эн былаана 12 чаас сылдьаҕын. Холобур, чэ грубо дии. 92. Холобур диэн этэбин. Онтукан буолла аҕыс чааһынан ырааҕыллар эбиттэр. Оннук ол курдук ааҕаллар буолла дии. Эбиллибэт дии сөп дии. Вот. Оччоҕуна үлэ чааһа алта чааска бүтэр диибин. Алтаҕа тахсыахха суоҕа, аана хабама барыам диэтим. Алтаҕа кэллим, алта хаана тахсан баран ким да тахсыбата, ааммын саптым. Ким кэссээччи балыыһаттан иһиллээччи кэссээччи кэсистэ, ыраалла. Онно хааллаттаамына хасытыгар быыгабар биэрэ сыһаннар иннээччи. Эбэтин буолар. Хамнаспын өйдөтүн За ненормированный рабочий диэн эбии төлөбүр суох. Суох буолар. Мен була ити ОПХ өктөмҥө үлэлиһдэмин автобуска туохтуур эллэр. Хасса да аҕыстан түөккэ ылла, алты сэттэ хачча. Онтон түөттэн тоҕуска ылла, тоҕуон икки турҕас. Онтон онтон ылана хоккой уһаттырыы барар этэ. Мин ол курдук туруорсарым буоллаҕа дии. Ону дьонум туохтаабаттар, сөбүлэспэттэр. Выходнойга ылан эмиэ суббота воскресенье кинэммит. Двойной төлөнүөхтээх Двойной төлө. Ону олох туохтаабаттар этэ. Ону туохтуур этим. Онто кэнники дьэ арый эрдэ да хат буоллар да. Э, ох, ото э кэнники арый чэппиттэрэ. Дуомугар да буоллар. Замненара Мировна сэбэн биэрдэхтэрэ дии. Оттон мин ийэм Левина Александра Гаврильевна диэн төрдө табаҕа. Бииргэ төрөөбүттэрэ үстэр этилэр. Онно туох улахан илиилэр толох обургу кыыс били кырдьаҕас тутан иһэн отоҥҥо ыһыктаан тутан испит этэ. Ийэм ылана оһоҕоно тоҕус ыйдаах уотут хайдах дуу быһыылаах. Ол эдьиийэ Матрена Гаврильевна диэн эмээхсин баар этэ. Ол эбээбит буолар буолла. Ол олор оҕолор булларына бары үрдүк үөрэхтээхтэр. Табаҕа бааллар. Табаҕа бааллар. Это бааллара бааллар диэн буотах основной куоракка бааллар. Төрүттэрэ табаҕа диэн. Төрүттэрэ табаҕалар буолла. Биһигини кытта Ливна Лина диэн табаҕаттан кэлэн үөрэнэ сылдьыбыта. Ахсыс кылааска эһиэхэ олорбута. Во-во, то кыс эмиэ аймахпыт. Вот. Кэлин Майаҕа үлэлиир этэ. Онно билсэр, көсөр этибит. Биир сыл үөрэнэн баран барбыта. Вот. Ото аҕан? Аҕам балана бөдөлөк Харыйалаах сир ситтим. Ону оҕонньорго биирдэ табаарта кэлэн Харыйалаах тынан ааһан эттээн төрөөбүт туоххун өтөххүн көрдөр диэппин оҕонньорум ылан буолбатаҕа. Тоҕо буолбатаҕа бэйэм билбэппин. Ону ол били аҕам бииргэ төрөөбүттэрэ буолан Кынаача дьон баар этэ. Онон ити Москвична Зоя бииргэ төрөөбүттэр. Аҕам аччык кыстара буоллаҕа. Шарин Игнат Кынаача диэн Майаҕа Майаҕа баар уус киһи этэ да уус киһи. Промкомнах киҥнээбит. Ити баар дии кэпсээнтэн биллим. Кыһыл маҕан кытархай сирэйдээх киһи. Ити бииргэ төрөөбүт киһи. Аалла үүҥҥэ сылдьыбыт этэ. Вот. Аҕам уолланаата идэтинэн туох бастакыта туох ветеринар этэ. Онтон тырахтарыстаабыта. Онтон суотчут буолбут этэ. Бу отделение тугар. Ону ити аҕа сыллардаахха инсуллаабыт эркин уонна өктөмтө көһөн кэллэҕим дии. Сөп, сөп. Бииргэ төрөөбүттэр Виталий баар, биэһин үс сыллаах, уонна одноклассниктара Примакова бары бааллар. Андросова Раиса. Раисалаах. Ергучева Капа. Капалаах, Ларалаах. Бундушева Мария. Второй бөлөскүлээх. Во-во-во. Хомуков Коля. Вот, вот. Нинаттан уонна дьонум Балтылааххын буотта буонна. Балты буолан Украинка детдомтан ылбыттара. Ахылы аһарар этиҥ. Детдомтан ылбыта. Ээ. Иккилээх, үстээх кыыһа. Аа. Көрдөххө олоо ньуучча курдуга. Ньуучча. Вот. Ол булана Төмтөттө ол Украинка диэн этэ. Онтон ол биһи дьоммут ыланна 60 сааһар дылы олорбута. Былырыын бараахтаабыта. Биир оҕолоох эмиэ ол бэйэтэ эмиэ бараахтаабыта. Оттон бэйэм уоланы биэс уоллаатым. Биир улахан уолум Саша Саарым. Икки тыйча Хаһан ыал буолбуккунуй? Сэттэ аллаах ыал буолбуппут. Сэттэ аллаах. Ону уолба Арбанов Николай уолалыы. Николай Петровичтыын. Петровичтыын тон Ээ. Сэбиэт Мааппа бу кулуупка кэлэн манна ЗАГСынан Биир күҥҥэ иккиэн. Биир күҥҥэ иккиэн, биир күҥҥэ иккиэн сыбайбалаабыт. Ээ. Эмиэ туох эбит дии, өйдөнөр баҕайы түгэн эбит дии. Ханна сыбайбалаабыккытый? Иваны Сергей Ивановнаах дьиэлэригэр. Хаара эрдийдэ. Но. Ээ, улахан дьиэҕэ. Улахан дьиэлэригэр. 2 апреля сыбайбалаабыт. Онтон 9 антах Хаҥаласка тиийэ сыбайбалаабыт. Хаҥалас ханныгый? Төхтүрэ. Эмиэ Төхтүр. Төхтүр. Ити баар дии. Аа. Мария Афанасьевна биһи петтон үстэн уже скутуга үөрэнээччи Бисүөккит. Билсэн түөрт сыл буоламан биирдик ылбыппыт. Бэйэбэҕитин үчүгэйдик билсэн баран диэн. Сөп, сөп. Ээ, Николай Петровичтыын биир күн сыбайбалаан саахсаланан диэн. Сөп, сөп. Кирилла Оппуонньа булана сибилин пинигин Баһылайга буровщик да, крановщик да, дьэ барыта үлэлии сылдьар. Дэгиттэр. Дэгиттэр. Дьулус булана Хаптайга учууталлыыр. Политик булана туохха сибилин асфальт суол иһин оҥороллор. Быйыл Ньурбанан Сунтаарынан аттылар. Спартак предприниматель буолла. Кыыс эчи барыта уолаттар. Уолаттар. Сибилин ол 15 сиэнтэн алта кыыс, биэс уол. Оннуттан сиэттэртэн быйыл Оня кыыһа золотойунан бүтэрэн сибилин Якутия үлэлии сылдьар орка. Уонна сиэттэр да син Үлэһит, үлэһит буоллулар диэ. Үлэһит буолан студенттар, биэс студент буолла. Улааттылар. Аны мин спокойно оһо сытиэхпин сөп. Дьэ үчүгэй баайытык бүгүн ити кэпсэттибит, дьоммуту эһэргибитин ахтан аастыбыт. Суоппар үлэтэ-хамнаһа бу харахпар олоо элэннээн ааста, онно баран иһэргит манна кэлэн төннөн иһэрин. Дьэ, онон буоллаҕына дьэ бу дьоммутугар-сэргэбитигэр туох баҕа санаалааххыный? Оттон мин бу эдэр ыччаттарга этиэм этэ дьоммор-сэргэбэр. Аһам баҕарар оттон киһи айаҥҥа араас буоллаҕа дии. Ону тохтоон, көмөлөһөн, хайаан, куоластаабыт киһини ылан ити-ити төһөнү үтүөнү оҥорбутун оччонон төннөр киһиэхэ. Инньэ гынан то киһи кырдьаҕас буоллун, эдэр буоллун арааһынай буоллаҕа дии. Ону бэйэ-бэйэни көмүскэһиэххэ да, көмөлөһүөххэ наада, убаастаһыахха наада. Аны бу Европа попката суоппар диэн ото сибилиниянан вообще олох уонта тахса хаалыах быһыылаах. Дьэ онон эдэр ыччаттар этэҥҥэ үлэлээн-хамсаан кырдьаҕастара убаастаар диэн. Онон биһи биэриибит түмүктэнэр, аныгыс көрсүөххэ диэри.